Pinulikat! Si ate, akala niya. Aray mo, tukap. Oy, kiss cam! Uy, walang kasama si ate. Paldo na naman! Yes! Paldo! Okay, yan. Yung iba pa. Oh! May kasama palang boyfriend! Idol! Bonsai! Napakatapang mo na tao. Bilib ako sa kakayahan mo. Pero hindi makakalagpas sa akin yan. Kupal! Uy, ano yun? Ate naman kasi. Wag basta-basta naman kasi. Akala mo, utoy na ng asawa mo. Paa pala ni utoy yun. Amém e amém, graças a Deus. Que o grande amor de Deus, nosso Pai, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o Espírito Santo seja com todos nós. Não, a graça do nosso Senhor e Salvador Si Father, matawa-tawa na. a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja com todos nós, não somente hoje, mas para todos sempre. Digamos todos. Oh my God! Amém. Deus abençoe. Yung akala mo, gumanon si Father, akala mo makikipag appear. Yung pala binabasbasan ka na eh. Ang lala. Aray mo, tukap.